Halo guys, sekarang tanggal 27 Oktober 2020 ya, kita lagi singgah di Kebun Binatang Semarang. Ini di bagian apa? Jungle ya? Jungle. Nih ada apa namanya? Wow ya. Wow. Nih harga tiket masuk cuma 20.000 untuk satu orang ya. Yang dewasa, anak-anak balita kayaknya. Balita nggak bayar. Ini burung unta. Nih monyet kecil. Apa monyet kecil tuh namanya? Halo Dek Abdullah. Dede dari mana? Ani? Dari mana? Dari mana? Kok sampai Semarang? Mau lihat apa? Lihat, lihat Dek, lihat. Tuh ada burung apa nih? Ini burung apa ini namanya? Kasuari, burung kasuari tuh gede banget nih burungnya. Wow. Gede banget ya tuh. Tinggi. Awas Dek, awas. Burung kasuarinya mana Dek? Gede banget enggak Dek? Halo gitu. Halo. Ini Abdullah namanya nih tuh, sama burung kasuari, gedean burung kasuari. Ya, takut nggak Dedek? Berani ya? Oke, kita jalan lagi ke tempat lain. Ayo Dek. Jalan lagi. Lihat unta yuk. Ini lagi main-main di lumpur nih burung kasuarinya, nggak tahu lagi ngapain nih. Berendam kali. Skincare. Nah. Ini onta, kita lihat onta ya. Wow, ontanya. Ontanya ada 2 ekor, tinggi ya. Ontanya tuh, ontanya lagi pipis. Tuh pipisnya ke belakang Dek. Iya, rasopan Dek. Loh, ekornya sampai nggak kena air tuh Dek. Lihat. Lucu nggak Dek? Segerak-gerak gitu ya buntutnya ya. Pipisnya lama amat. Banyak sih, kan banyak cadangan airnya di atasnya punuknya itu. Belum cebok. Dedek kalau pipis cebok nggak? Coba lihat sini, pipis cebok nggak Abdullah? Cebok. Kalau unta cebok nggak? Enggak ya. Ya. Ayo lihat rusa sekarang. Ya rusanya. Banyak sekali rusanya nih. Halo. Rusa apa nih? Rusa apa ini? Gak ada keterangannya ya? Rusa kucing. Rusanya kok bulunya kayak gini ya? Tuh, oh kena lumpur dia. Halo rusa. Halo Rusa. Halo, sudah makan belum? Sudah makan belum? Rusa, udah makan belum? Sudah makan belum? Dilarang ngasih makan ya. Ayo lihat harimau. Ayo, lihat harimau. Lihat harimau nih guys, katanya. Tak Abdullah. Nih kuda. Itu buat ngerok apa itu? Buat ngerok apa ya? Nih gajahnya. Gajah. Udah makan belum? Gajahnya dirantai. Pakai. Ada 2 ekor lagi pada makan gajahnya. Tuh, Dede udah pernah lihat gajah belum?
Belum, baru lihat nih gajah. Iya, lucu nggak? Sini tanyain Umi. Iya. Lucu nggak gajahnya sini? Bilang dong. Lucu guys gajahnya. Lucu guys. Itu apaan gambarnya itu? Oh iya, gambarnya gajah truknya. Ayo lihat harimau. Tuh di rantai ya, kasihan banget. Lihat harimau yuk. Itu namanya buat kolam. Nih mau lihat berang-berang sekarang. Lihat berang-berangnya nih, lihat. Lihat berang-berang. Waktu di gunung nih ngelihat ada berang-berang loh, Umi Dek. Tuh. Oh, kita mau lihat harimau ya. Kita mau lihat harimau. Nih sama Abdul. Bang. Berang-berang sayang. Berang. Nah, bukan bang-bang. Berang-berang. Berang. Makannya apa tuh Dek? Lihat Dek, berang-berangnya. Lihat, makannya pisang. Doyan pisang tak berang-berang? Kamu tuh maunya ikan Tuh, oh, yang tuh. ini males banget. Halo. Halo. Ini anu nih berang-berang apa namanya? Pandan. Berang-berang pandan. Oh, wangi itu. Wangi. Yang ini Aku aja bau. wangi nih, wangi. Oh iya, heeh. Kok bau pandan ya? Ini berang-berang pandan. Oh, tapi tidur aja sih. Itu Habis begadang nih kayaknya berang-berang pandannya. itu namanya. Habis begadang ya, Dek, berang-berang pandannya. Itu malas. Males. Males kata Abdullah. Mama harimau. Ya. Perosotan. Perosotan. Ini tadi kan Kasuari tadi udah. Perosotan. Nanti mainnya ya, nanti. Yuk. Kemana? Ke harimau. Lihat buaya. Wahana bermainnya. Wahana bermain Semarang Zoo ini buat anak-anak yang mau mainan ya. Tuh. Dan cuci tangan. Kita mau ke tempat harimau. Nah, harimau, buaya. Mau kemana, Dek? Oh, mau ke harimau. Mana harimaunya? Buayanya tuh. Ini super dul nih, dua nih. Dul semua nih namanya. Yuk.